Дед, радзур дӕ царды тыххӕй. Геор, зоныс ӕй, ды ӕз Къахеты кӕд райгуырдтӕн, Арашедайы хъӕуы. Ӕлборты Дауыты фырт райгуырд 1943 азы, хӕст йӕ тӕмӕны куы уыд, уыцы азты. Хуымӕтӕг зӕхкусӕг бинонты. Уыд фарӕстӕм сывӕллон. Абон Иван йӕхӕдӕг дӕр йӕ кары бацыд, зоны цардӕн аргъ кӕнын ӕмӕ йе стырдӕр хорзӕхыл нымайы кӕстӕрты бӕллиццаг фидӕн. Ӕхсӕнадон куыст бирӕ рӕстӕг домы, фӕлӕ уӕддӕр фадат ссары йӕ кӕстӕртимӕ атезгъо кӕнынӕн, пайдаимӕ рӕстӕг арвитынӕн ӕмӕ зӕрдӕбын ныхас акӕнынӕн. Афтӕ, абоны равдыстӕй дӕр чысыл Георги хъуамӕ фылдӕр базона йӕ номдзыд дадайы тыххӕй. Мах фараст уыдыстӕм. Мӕнӕ дзуар уыдис иу рӕстӕджы, ӕз дзы рыййӕфтон фондз ӕрмӕстдӕр, иннӕтӕ иу афӕдзмӕ дзы дыууӕ ӕрбамарди, иу авдаздзыдӕй, иннӕ цыппараздзыдӕй дзуар сахаста. Махӕн хӕдзар стыр уыди, дыууӕуӕладзыгон уыди мӕ дыккаг уӕладзыгы махӕн ӕппынӕдзух цардысты ахуыргӕнджытӕ, нӕ хъӕуы скъолайы ахуыргӕнджытӕ чи уыдысты. Мӕ дыгӕйттӕ, ӕртыгӕйттӕ нӕ, фӕлӕ ӕхсӕзгӕйттӕ, стгӕйттӕ-иу уыдысты. Ӕмӕ куы райгуырдтӕн, хиуӕдӕй фӕстӕмӕ хӕудон хъӕбысы схъомыл дӕн. Дыууӕ кълас куы фӕдӕн, уӕд мӕ фыд рафӕнд кодта Ирыстонмӕ рацӕуын. Уый размӕ дӕр дыууӕ хатты рафӕнд кодта, фӕлӕ йын нӕ рауади. Мӕ фыд райгуырди, ӕмӕ цыппӕрӕм азы райгуырди, 800. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы, ууыл цыди фондзмӕ дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыдон нӕ кодтой ӕфсадмӕ. Фӕлӕ кӕйдӕр бӕсты бамидӕг кодтой уӕлбӕхы фсадмӕ. Мӕ сӕ куы лӕууын кодтой, уӕд фӕссынц мӕ дзы йӕ мыггаг нӕй, фӕлӕ дзы кӕйдӕр уыди, дам, ды уый бӕсты уыдзынӕ. Ӕмӕ акодтой фсадмӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы кӕмдӕриддӕр хорз лӕгтӕ вӕййы, чидӕртӕ ӕмӕ йӕ дохтыр ын уыди, мӕ йӕ карточкӕ куы ххӕст кодта, уӕд афтӕ, ам, дам, цы агурыс ды, чи цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, дӕуӕн дӕ бынат ам куы нӕй. Ӕмӕ йӕ уырдыгӕй уӕд рарвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ, оборонительные сооружения кӕй хонынц, уыдон акодтой ам, Уыдон хъуыддаджы куыста ӕмӕ йӕ бакодтой стекольный заводмӕ, ӕмӕ уым та фугасный снарядтӕ арӕзтой. Мардыгӕй отпуск цыдӕр радтой мӕ 42 азы, азы ацыди нӕхимӕ хъӕумӕ ӕмӕ куыддӕр ныххӕццӕ и, афтӕ нӕма ныххӕццӕ и, райсом чидӕр баныуыгъта ӕмӕ дам ралыгъди. Ӕмӕ йӕ ахӕстоны скуысси кодтой дыууӕ мӕйы фыды. Ӕмӕ иу афӕдзы фӕстӕ ӕз фӕзындтӕн хиуӕт. Иваны ныййарджытӕ ахуырад нӕ райстой, фӕлӕ уыдысты фӕллойуарзаг ӕмӕ куырыхон адӕм. Сӕхицӕн цы нӕ бантыст, уый сӕ зӕрдӕ загъта сӕ кӕстӕртӕн. Иван йӕхӕдӕг дӕр ӕрдзӕй рахаста зӕрдӕргъӕвд сывӕллон, зӕрдиагӕй тырныдта ахуырады наукӕйы бӕрзӕндтӕм. Фӕлӕ йӕ сабийы бонтӕ гуырдзиаг хъӕуы кӕй арвыста, уый йын Сунжӕйы скъолайы фыццаг цӕлхдуртӕ бавзарын кодта. Ӕз гуырдзиагау дыууӕ классы фӕдӕн, фӕлӕ мӕ ардӕм ӕрбакодтой фыццаг классмӕ. Уымӕн ӕмӕ уырыссагау не мбӕрстон, нӕ зыдтон. Ӕрмӕст уыдтӕ хистӕр де мкъласонтӕй, нӕ? Уӕдӕ цы уыдтӕн, о, фӕлӕ ӕхсӕзаздзыдӕй бацыдтӕн скъоламӕ Гуырдзыстоны, ӕмӕ чи у мӕ азтӕм гӕсгӕ раст сбадтӕн. Ӕмӕ ӕнувыд ахуыр кодтон уым. Ӕмӕ уыцы ахуырдзинад чи у, ӕвӕццӕгӕн дӕр ахӕм сӕрызонд мӕм уыди ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнын мӕ зӕрды уыди. Ома, ам дӕ хъуыдис ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг хуыздӕр базонын? О, афтӕ уыди. Уырыссагау та? Уырыссагау дӕр, уырыссагау дӕр кӕцӕй зыдтон, цалынмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыди, уӕдмӕ уырыссагау дӕр лӕмӕгъ зыдтон. Ардӕм мӕ ӕрбакодта мӕ фыдыфсымӕры ус ӕмӕ мӕ сбадын кодтой фыццаг классмӕ. Мӕ мын ахуыргӕнӕг уыди Реуазты Зинӕ. Хъуыды йӕ кӕныс, нӕ? Хъуыды йӕ кӕнын, о. Фыд мады афтӕ нӕ рӕвдыдта. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мӕнӕ ахӕм мидӕмӕ куы бахизӕм, уӕд къулыл ауыгъд уыдысты хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ чи сты, уыдон. Мӕ се хсӕн ды дӕр уыдтӕ? Се хсӕн нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ се хсӕн разындтӕн ӕз дӕр. Ӕмӕ скъола каст фӕдӕ? Скъола каст фӕдӕн 62-ӕм азы. Майданимӕ. Майданимӕ, о. Ӕмӕ уӕд. Уыцы рӕстӕджы ахӕм уыди, мӕ майданимӕ чи уыди, уыдон нӕ экзаментӕй цыдысты, фӕлӕ уыцы аз афтӕ нӕ рауади, мӕ экзаментӕ дӕттын хъуыди. Скъола ныртӕккӕ ног скъола у, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ран дӕуӕн адджын у. Куыннӕ у адджын, абон мӕнӕ кӕсынмӕ скъола хӕссы Бедойты Русланы ном, ӕмӕ Руслан мӕнӕй ахуыр кодта ӕртӕ къласы ныллӕгдӕр. Фӕлӕ ахӕм сӕрӕндзинад ӕм рацыдис, мӕ инӕлар сси, ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ хӕрзӕрӕджы куы нал и, уӕд ӕй ахӕм уынаффӕ рахаста район, ӕмӕ мӕнӕ скъолайы директор дӕр фидарӕй бахӕцыди, ахӕм ном райста скъола абон. Бирӕ зындгонд адӕм ахуыр кодтой ам, стӕй семӕ арӕх фембӕлыс? Ам ахуыр кодта тыхджын, зонджын сывӕллӕттӕ. Ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ иу скъолайы ӕстгай, ӕвдгай майдантимӕ-иу фесты, ахӕмтӕ уыдысты. Кӕддӕр Анахарсис загъта ахӕм ныхӕстӕ: скъола рӕсугъд вӕййы, йӕ къултӕй нӕ, фӕлӕ цы ахуырдзаутӕ вӕййы, уыдонӕй вӕййы скъола рӕсугъд. Мӕ абон кӕд Иваны кой кӕнӕм, уӕд сӕгӕйдӕр нӕ сӕр Иванӕй мах хӕссӕм бӕрзонд, уымӕн ӕмӕ ахӕм ахуырдзаутӕ кӕсы скъола, цы уыцы скъола у амонджын. Мӕнӕ Иваны хуызӕн ахуырдзаутӕ уыди фыдбирӕ не скъолайы ахуырдзаутӕ Уӕрӕсейы, Ирыстоны алы къуымты зынгӕ бынат ахсынц, адӕмӕн лӕггад кӕнынц. Мӕ йӕ куыд зӕгъын, афтӕмӕй Иван Хӕвдонӕй сӕ иу у. Алы хъуыддаджы дӕр ын тынг бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уыдис. Кандидаты диссертаци бахъахъхъӕдта 74-ӕм азы ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ наукон куыст нӕ ныууагъта, кӕд ахуыргӕнӕгӕй дӕр куыста, ӕндӕр куыстыты дӕр йӕхи вдыста дзӕбӕхӕй нӕ, гъеуӕд. Ӕмӕ 95-ӕм азы бахъахъхъӕдта докторы ном. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын сӕрмагондӕй уый, ӕмӕ уый хуымӕтӕг докторы диссертаци нӕ уыдис, фӕлӕ уыди дыууӕ фарстайӕн дзуапп чи лӕвӕрдта, дыууӕ наукӕйы хицӕн хӕйтты докторы ном кӕй тыххӕй раттӕн уыдис, нӕ, ахӕм диссертаци. Ӕмӕ уый дӕр стӕм хабар у тынг. Ирыстоны ахӕм диссертаци бахъахъхъӕдтой, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууӕ ӕртӕйӕ ӕндӕр нӕ. Ӕмӕ йын гӕнӕн уыд йӕ раттын иу лӕвӕрд дыууӕ дохтыры ном. Скъолайы ӕвдӕм кълас иу цыппаримӕ фӕдӕн, иннӕтӕ уыдысты отличниктӕ. Ӕмӕ ГМТ-мӕ мӕ фыдыфсымӕр чидӕр мӕ ракодта техникуммӕ дам бацу. Мӕ бацыдтӕн ӕмӕ мын уырыссагау дыууӕ райстон диктантӕй. Ай сӕ отличник, ницы лӕг куыдӕй. Ӕмӕ дӕ нӕ бауырдзӕн, фӕлӕ Майнрид зоныс ӕй, уыцы дынджыр. Мӕ сӕ сӕрды мидӕг аст том уыдысты, мӕ сӕ иу дӕр каст фӕдӕн. Мӕ дыккаг аз фыдӕнӕн балӕвӕрдтон ногӕй, мӕ мӕ райстой. Получил я четверку уже. Мӕ мын Рябякова уыди нӕ завуч, мӕ мын афтӕ Иван, ты, говорит, не ходи в техникум, ты заканчивай институт, и ты поступишь нормальный, так сказать, вуз. Ӕмӕ фӕдӕн йӕ уым медалимӕ скъола. Скъола, дӕс къласы, нӕ? Дӕс къласы фӕдӕн медалимӕ. Ӕмӕ Сунжӕйы МГУ-йы бирӕ чидӕртӕ ахуыр кодта. Ӕмӕ ныццавтон йӕ уырдӕм. Ӕмӕ иу гыццыл рӕстӕг рацыдис, уым, значит, уырдыгӕй ардӕм рацыдтӕн, уӕд фӕстӕмӕ мӕ фыд гыццыл фӕрынчынимӕ. Ӕмӕ ам райстой, ӕмӕ ам Едимӕ сырх дипломимӕ фӕдӕн факультет горный. Ам. 1967 азы йӕ каст фӕцис сырх дипломимӕ ӕмӕ райдыдтой инженеры ӕнӕрынцой бонтӕ. Хуызджын металлургион министрадмӕ ӕрвыст ӕрцыдтӕн институтӕй, уӕд ӕрвыстой институт сӕхӕдӕг. Ӕмӕ горӕты уыди ахӕм центральная пылегазовентиляционная лаборатория. Ӕмӕ мӕ уырдӕм арвыстой. Фӕлӕ уый размӕ та мӕнӕ дипломы практикӕ чи у, мӕ производственный уыцы практикӕты уыдтӕн уӕртӕ Горловка, Никитовка, абон хӕст кӕм цӕуы, уым уыдтӕн ӕз практикӕты. Уым иумӕ дзы фестӕм, уым мӕстӕй ӕрцыдыстӕм, уырдыгӕй мӕ уый диссаджы практикӕ цӕмӕ уыд, уый зоныс. Йӕ ныр абон дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ хъӕуы. Иуӕй-иутӕ хӕххон хъуыддаг чи у, уый уымӕй тӕрсгӕ кӕнынц, шахтӕй тӕрсгӕ кӕнынц. Мӕ дзы уыди нӕм ахӕмтӕ, ӕмӕ куы рцыдыстӕм, уӕд ныффыстой гӕххӕтт ӕмӕ ацыдысты ардыгӕй. Иу рӕстӕджы Хрущев ӕрхъуыды кодта иу системӕ, хъуамӕ базонай, куыд кусын хъӕуы, стӕй та куыд ахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ иу мӕй ахуыр кодтам, мӕй та кусгӕ. Фыццаг аз Садоны ӕрзӕткъахӕнты ӕмӕ уым куыстон ӕз бирӕ хъуыддӕгты фӕкуыстон. Ну, уырыссагау цы зӕгъдзынӕн, откатчик, значит, сумконосӕй куыстон ӕмӕ крепильщикӕй, путевик. Еныр сумконос куы фӕзӕгъын, уӕд ӕй фӕзонынц, исты сумкӕ хастон. Сумконос хуынди уый ӕмӕ мӕнӕ рӕмудзӕнтӕ чи сты, взрывчаткӕтӕ, хӕудон хастон, 16 килограмм ме ккой афтӕмӕй. Мӕ разӕй та цыди йедтӕ кӕмӕй срӕмудзӕнтӕ, вот эти капсули, детонаторы. Хӕудон та уый взрывникмӕ уыдысты. Мӕ ӕз та ххуыс кодтон афтӕмӕй. Хуымӕтӕг кусӕгӕй райдтон, о, фӕлӕ Нижний Тагилы куы уыдтӕн, уӕд Тырнаузы дӕр уыдтӕн, Тырнаузы дӕр иу афӕдз фӕкуыстам. Мӕй уым, мӕй ам. Ӕмӕ Тырнаузы дӕр уый диссаджы раззагдӕр шахтӕтӕй иу уыди. Уымӕн ӕмӕ дзы уыцы рӕстӕджы япойнаг техникӕ уыди, америкаг техникӕ, канадӕйаг техникӕ ӕмӕ хӕудӕттӕ федтам гъе уым. Стӕй хӕудоныл ахуыр кодтам уыцы раззагдӕр техникӕ чи уыди, ууыл. Мӕ уый бирӕ зонындзинӕдтӕ радта мӕнӕн. Фӕллойадон фӕндаджы 60 азы 60 боны не сты. Алкӕй дӕр дзы Ӕлборы фырт дары йӕ зӕрдыл. Куыд фӕстӕмӕ йӕ царды нысаныл банымадта фӕллойгӕнӕг адӕмы ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынӕн фадӕттӕ аразын. Фӕдӕн институт уӕд мӕ уыцы лабораторимӕ куы арвыстой, уӕд та уыди уымӕн йӕ нысан уый, ӕмӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ уыцы буаргъӕдтӕ чи сты, хуызджын буаргъӕд, уыдон заводтӕй нӕхъӕн Уырысыстоны. Мӕ уӕд Уырысыстон СССР нӕ хуынди, ӕмӕ кӕм нӕ уыдтӕн, ахӕм бынат нал баззади. Никитовкӕйы иу, Рязаны, Ленинграды, Мӕскуыйы, Норильскы, Ташкенты, Свердловскы, Усть-Каменогорскы, Алматайы, Алтын-Тапканы. Еныр цыдӕриддӕр ранымадтон, стӕй Арменийы, уӕртӕ Алавердыйы, Кировабады, иууылдӕр хӕусы кӕмдӕриддӕр заводтӕ уыди, Гуырдзыстоны дӕр ис ахӕм завод. Хӕудон бӕрӕг кодтам, куыд кусынц, мӕнӕ рыг чи ӕмбырд кӕны, хӕусы аппараттӕ куыд кусынц, ууыл архайдтам. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕнцон куыст нӕ уыди. Мӕ хӕудонӕн, стӕй та уый размӕ дӕр мӕ шахтыты цы митӕ, цы депрессионные съемкӕтӕ хуыны, мӕ уым уыдтӕн сӕ отделы хицауӕй сдӕн. Мӕ уым дӕр бирӕ рӕтты уыдтӕн. Дастакертмӕ бахӕццӕ дӕн Турчы границӕйы. Уым шахтытӕ уыди мӕ мӕ куыд кусынц, цӕмӕй улӕфт чи кусы, уыцы шахтертӕн уа, уый тыххӕй хъуамӕ воздух чи у, уӕлдӕф, сыгъдӕг уӕлдӕф мидӕмӕ цӕуа. Мӕ уый ӕнцон фарста нӕу, уым вентилятортӕ хъӕуы, уым хъуамӕ рахатай, цӕй аххос у, уый ӕмӕ йӕ куыд бакӕнын хъӕуы, уый зонын хъӕуы. Мӕ уыцы фарстатыл фӕкуыстам бирӕ. Суинаг лӕппуйы арӕхстдзинадмӕ кӕсгӕйӕ, йӕ хистӕрты бафӕндыд, цӕмӕй йӕ ахуырады фӕндаг дарддӕр ахӕццӕ кӕна. Бацыд аспирантурӕмӕ. 1973 азы, куыд инженер-иртасӕг, афтӕ сси хӕххон-металлургон институты наукон-иртасӕн хайады уӕнг. Афӕдз рацыд ӕмӕ Ӕлборты Иван бахъахъхъӕдта кандидатон диссертаци, афтӕмӕй кусын райдыдта фӕллой ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕныны кафедрӕйы ассистентӕй. Ерын тынг лӕмбынӕг куыстон уыцы фарстайыл ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн сӕ куыст шахтӕты дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ уа. Мӕ мӕ кандидатский чи у диссертаци, уый дӕр уый Садоныл уыди Архоны рудник, Архоны чи у ӕрзӕткъахӕн, ууыл. Уымӕн ӕмӕ уым ис штольня, дыууӕ штольня, ӕмӕ йӕ дӕргъ у 2 километрмӕ ӕрдӕг. Ӕмӕ-иу адӕм ныр шахтертӕ чи сты, уыдон уый уӕззау куыст у. Мӕ-иу куы рацыдысты, уӕд хид нӕ вӕййынц ӕмӕ уыцы фӕндагыл фистӕгӕй къахӕй куы цӕуай, уӕд дымгӕ сӕ ныхмӕ цӕуы ӕмӕ рынчын кӕнынц. Ахӕм чи у ӕрхъуыды кӕй кодтам, мӕнӕ дын куы зӕгъон, уӕд мидӕмӕ уӕлдӕф цӕмӕй сыгъдӕг кӕна, уый тыххӕй дзы ӕрхъуыды кодтам сывӕрын электрофильтртӕ. Мӕ электрофильтртӕ та рауагъта Усть-Каменогорск, уыдон уыдысты. Фӕлӕ сӕ кӕронмӕ нӕ рахатыдтой. Ӕмӕ ӕз бакуыстон ууыл, мӕ сӕ куы райдтон кӕнын, кусын уыдоныл. Уӕд воздух сыгъдӕг кодта, фӕлӕ ма воздухы уӕлдай уыдон дих кодтой, озон кӕй хонынц, уый. Мӕ озон у марг. Марг уый тыххӕй у, ӕмӕ дзы фагӕй фылдӕр куы уа уӕлдӕфы, уӕд тыхджын, уӕд дӕ фындзы хуынчъыты туг-иу рацыдис, ӕвйонг концентраци уыди. Ӕмӕ афтӕ рауади, мӕ уыцы электрофильтры EPM-55 хуыйнынц. Уыдон сыгъдӕгдӕр кӕнынц, ӕмӕ дзы уади тихий коронный разряд хуыйны. Ӕмӕ дзы се хсӕн уади уыцы озон чи у, ӕмӕ озон цыдӕйддӕр микробтӕй уыдон дӕр цагъды кӕнынц. Ӕмӕ шахтертӕ-иу куы рацӕйцыдысты, уӕд уыцы воздух та мидӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ иуылдӕр микробтӕ цӕгъды, ӕмӕ иу нӕнизӕй рацыдысты. Афтӕмӕй ахуыр ӕмӕ фӕллойы руаджы 1988 азы Ӕлборы фырт сси ацы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Цы студенттӕ ахуыр кодта, уыдонӕй иу уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг Бокоты Эльбрус. Ахуыргӕнджытӕ бирӕ сты, ӕмӕ мӕнӕ Иван Давидовичыл цӕст не рывӕрдта адӕймаг, зӕгъгӕ, кӕнӕ йӕ нӕ бахъуыды кодта, зӕгъгӕ, афтӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ фыццаг куыд дзырдта студентимӕ, куыд ӕргом кодта ӕрмӕг, хӕццӕ кодта студенттӕм йӕ ныхас ӕви нӕ хӕццӕ кодта. Ӕмӕ уыдонӕй мах бахъуыды кодтам Иван Давидовичы. Алкӕй дӕр-иу бамбӕрста, алкӕмӕ дӕр-иу ссардта фӕндаг, ӕмӕ-иу дзы алчидӕр бузныгӕй баззади. Уыдон нӕ фыццаг хъуыдытӕ, нӕ фыццаг фембӕлды цы баззади адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы, йе уыдон уыцы миниуджытӕ. Рӕстӕг цыди, ӕмӕ уый фӕстӕ кӕм нӕ куыстон хиуынаффӕйы администрацийы, парламенты, мӕ нӕ бахъуыдис экспертон хъуыды, уӕд-иу ӕнӕмӕнг ӕрхъуыды кодтон Иван Давидовичы. Цыфӕнды фарстаимӕ дӕр-иу куы баулӕфыдыстӕм, уӕддӕр-иу ӕнӕ къуылымпыйӕ, ӕнӕ дызӕрдыггӕнгӕйӕ дӕ фарсмӕ ӕрбалӕуди, ӕмӕ-иу кӕд йӕ зонындзинӕдтӕ фаг не сты, нӕ уыдысты, уӕд-иу ссардта уыцы адӕм, ӕмӕ-иу сӕ ӕрбауыдта, кӕцытӕ-иу цӕгдӕр фарста алыг, цалынмӕ нал кодтой, уӕдмӕ-иу нӕ фарсӕй цӕугӕ дӕр нӕ кодтой. Рӕстӕг цыди, Иван Давидович йӕхи куыстытӕ кодта, ӕз та ӕндӕр куыстытыл архайдтон. Фӕлӕ ӕнгомдӕр баистӕм ӕхсӕнадон палатӕйы куы сӕмбӕлдыстӕм, уӕд. 12-ӕм азы сдӕн ӕз палатӕйы хицау. Иван Давидович та уыди мӕ хӕдивӕг. Тынг хъуырдухӕн кодтон мӕхимидӕг. Агуырдтон фӕндаг Иван Давидовичмӕ. Иуырдыгӕй мӕ ахуыргӕнӕг, иннӕмӕй мӕ хистӕр, ӕз та йӕ хицау. Мын афтӕ зӕгъы, ды ма хъуырдухӕн кӕ, ды тыхсгӕ ма кӕ, афтӕ вӕййы царды мидӕг. Ӕмӕ чидӕр хицау, чидӕр та йӕ хӕдивӕг, ис нын ам иумӕйаг цыдӕр хӕстӕвӕрд, ӕмӕ сӕ иумӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ дын куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма дӕхи дӕр, зӕгъгӕ, бакодта. Ӕмӕ мын фенцондӕр кодта мӕнӕн дӕр мӕ бавнӕлд, ӕмӕ ӕз абон куы хъуыды кӕнын, нӕ, уӕд фӕзӕгъын, ныр мӕнӕ афтид ӕрдзон хъахъхъӕныны фарстатыл нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр фарстатӕ дӕр-иу систам. Цы хуыз кодта ӕхсӕнадон палатӕйы ӕмӕ цас сӕвӕрдта йом йӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ хъарутӕ, йӕ уыдоныл ӕз абон куы ахъуыды кӕнын, уӕд вӕййынц тынг бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕй дӕр фӕнды базонын, ӕмӕ цавӕр фарстатӕ систа иу, зӕгъгӕ. Фыццаджыдӕр цы скодта, уый афтӕ зӕгъы, ӕхсӕнадон палатӕйы нӕй къамис, ӕрдзон хъахъхъӕнӕны фарстатӕ кӕм дих кӕнӕм, кӕм сыл дзурӕм, зӕгъгӕ, уыцы къамисӕн нӕ скӕнгӕ нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, уыцы фарстатӕ абон адӕммӕ, мын адӕммӕ куы акӕсӕм, уӕд сӕ тынг уӕлиау сисынц. Конституцийы дӕр фыст и, адӕймагӕн хъуамӕ уа барты уӕлдӕфӕй улӕфын, йӕ алыфарс цы ӕрдз ис, уый сыгъдӕг хъуамӕ уа, мӕн уыцы бартӕ ис, мӕ сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ сыл архайдта. Лада, ды дӕхӕдӕг тынг хорз хъуыды кӕныс, цас фарстатӕ уыдис, уый. Фарӕстӕм, дӕсӕм, иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм аз спиртзаводтӕ куыд куыстой, ӕйт куыст кодтой, о, нӕ бюджет ӕххӕст кодтой, уымӕн ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр сӕм бирӕ уыди. Ме уыцы хъӕндзинӕдтыл Иван Давидович тынг архайдта. Дом уым нӕ калынц, сӕ бырон ӕддӕмӕ калынц. Адӕм сыл дзырдтой, Иван Давидович сӕ фарсмӕ слӕууыдис, ӕмӕ-иу дзы уыдис-иу фенӕн, цы-иу дзы рауад уыцы хъуыддагӕй, уый. Фӕкӕс-фӕкӕс-иу уӕддӕр кодтой уыцы куыстуӕттӕ. Хъуыды ма кӕнут, электроцинкыл сӕ сфӕдзырдтой. Мах ӕхсӕнадон палатӕйы дӕр мӕн адӕм куыд уыдысты, иуылдӕр ӕмзондмӕ ӕм хъуыды нӕ кодтой. Чидӕр-иу загъта, о, сыхгӕнын ӕй хъӕуы, чидӕр та афтӕ ӕдӕрсгӕ базмӕ загъта, сыхгӕнын ӕй хъӕуы, мод абон мӕнӕ цы тӕуынӕм, уыдон та цы фӕуыдзысты ӕмӕ сӕ чи сыгъдӕг кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иван Давидович дӕр дызӕрдыгтӕ кодта, куыд ӕнӕ кодта, ӕмӕ-иу загъта, ӕнӕхгӕнгӕ йын нӕй абон уа райсом уа, уый ууыл фарста дӕр нӕй. Фӕлӕ кӕд ын кӕд уал кусгӕ кӕна, уӕд та цӕуылнӕ хъуамӕ куса, иннӕ куыстуӕттӕ куыд кусынц, афтӕ, ӕмӕ сӕ закъон цы домы, уый. Мах никуы фӕнд кодтам Электроцинк сыхгӕнӕм ууыл, фӕлӕ мах ӕппынӕдзух архайдтам ууыл, ӕмӕ йӕ санитарон ӕгъдауӕй нывыл скӕной ууыл. Ӕви ӕндӕр мах сыхгӕныныл кой нӕм нӕ уыди. Стӕй ма иу ныхас мӕ зӕрды зӕгъӕди, Электроцинк кусы 1904 азӕй фӕстӕмӕ горӕты. Ӕмӕ рӕстӕг афтӕ амыдта, мӕнӕ хӕст рӕстӕг куы уыди, уӕд уыцы рӕстӕджы цӕмӕй чъизи ма уа уӕлдӕф кӕннод дон, ууыл ничи хъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ хъуыди зды. Зды та хъуыди стратегический сырье, уыимӕ хъӕуы нӕмгуытӕн, цӕмӕй фашистты ныхмӕ тох кӕной. Ӕмӕ ууыл ничи хъуыды кодта, ӕмӕ гъеуӕд стыр зиан ӕрхаста ӕрдзӕн Электроцинк уыцы рӕстӕджы. Ӕз бирӕ хӕттыты фыстон газетты дӕр ӕмӕ Уырысмӕ дӕр бирӕ хӕтты ныффыстон, ай Ирыстоны зиан нӕу, уый ӕнӕхъӕн Уырысы зиан у. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы кӕй базиан кодтам, уымӕн абон уый сраст кӕнын хъӕуы. Ууыл архайын ӕз. Цемзаводы кой нӕм уыдис тынг. Бирӕ йыл дзырдтой, хъӕуы, нӕ хъӕуы, Алагиры адӕм сыстадысты ӕмӕ загътой, мах нӕ хъӕуы. Мӕ махӕн дӕр нӕ бон уыди просто зӕгъын, нӕ, нӕ нӕ хъуыди. Мӕ та Иван Давидовичмӕ фӕдзырдтам Алджан, Иван Давидович, ӕрӕмбырд кӕй уыцы ахуыргонд адӕмы, мӕ ма йӕм бӕстон ӕркӕсут, хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы. Ӕнӕзивӕгӕй ацыди Германимӕ, федта уыцы завод, цавӕр зи, уый. Фӕлӕ ардӕм куы рцыд, уӕд зӕгъын, уым хорз уыдис. Мӕ кусгӕ дӕр хорз кӕны, мӕ дзы рыг дӕр нӕ федтон. Фӕлӕ махмӕ та йӕ куы рывӕрой, уӕд куыд уыдзӕнис? Ме кӕм къахой ӕмӕ кӕм ӕвӕрд уыдзӕн завод, уый дӕрддзӕф сты кӕрӕдзи ӕмӕ нӕ хъыгдардзӕн экологи. Ӕмӕ куы рывӕрдтой ӕмӕ куы ркастысты, цы аипп хӕссы ӕмӕ йӕ та цы уыдзӕни, зӕгъгӕ, уӕд ӕм фарстатӕ фылдӕр уыдис, чем йӕ пайда. Мӕ загътам, адӕм ӕвӕццӕгӕн раст сты, мӕ сӕ фарсмӕ балӕууыд ӕмӕ та йӕ ныхас загъта уым дӕр. Ӕмӕ мӕ бон бирӕ у дзурын уыцы фарстаты. Ӕлборты Иваны зонадон бынтӕ бӕрӕг сты йӕ куыстытӕй. Рауагъта 560 наукон куысты, уыдонӕй аст сты монографитӕ, ныффыста авд ахуыргӕнӕн чиныджы, 35 патенты ныффидар кодта, ногӕй цы рхъуыдытӕ кодта, уыдӕттӕн. Уыд 22 проекты наукон разамонӕг. Йӕ фӕрцы 17 ахуыргонды бахъахъхъӕдтой кандидатон ӕмӕ докторон диссертацитӕ. У ӕхсӕнадон палатӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны къамисы сӕрдар, кӕны стыр ӕхсӕнадон куыст. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уимӕ, иу лӕг йӕ алыварс куы ничи уа, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Мӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы алыварс уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕмбаргӕ чи кӕны, ахӕм адӕм. Ӕмӕ науӕдз дыккӕгӕм азы Санкт-Петербурджы уыдтӕн, уӕд Ленинград хуынди. Уым уыдтӕн мӕ иу ӕрдхорд уыди Тырнаузы, Тырнаузы ӕз бирӕ фӕкуыстон. Ӕмӕ йӕ уырдыгӕй зыдтон, мӕ куыста хӕххон институты Ленинграды. Мӕ мын афтӕ, мӕнӕ, дам, международный академи скодтон ӕмӕ, дам, йед скӕн Северный Кавказы хайад. Уыцы рӕстӕджы как раз уыцы фӕндаг парахат нӕ уыди, фӕлӕ йын аргъ уыди. Ӕмӕ сразы дӕн, ӕмӕ цыппарӕй бацыдыстӕм уыцы академимӕ. Ӕз, Вагин, министр уыди уӕд, Голик, он был профессором здесь, ӕмӕ ма иу Козырев. Цыппарӕй уыцы академимӕ бацыдыстӕм. Дыууӕйӕ академиктӕй, дыууӕйӕ та член-корреспонденттӕй. Фӕлӕ цӕмӕ зӕгъын уый тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ уыцы къорд чи у, иунӕгӕй нӕ дӕн, фӕлӕ стӕм къорд. Ӕмӕ уыцы къорды нӕ размӕ хӕстӕ бирӕ цыдӕртӕ уыд. Уыцы рӕстӕджы НИЭМ чи хуыйны, ӕви хъуамӕ линолеум райдыдтаиккой уадзын Ирыстоны. Мӕнӕ ныр куы йӕ базыдтой ӕмӕ ахӕм академийы, уӕд нӕм адӕм сӕ фарстатимӕ цыдысты. Мы рбацыдысты, мӕ къамис скодтон ӕмӕ йӕм ӕркастыстӕм. Ӕмӕ йӕ федтам, уый фыдбылыз йеддӕмӕ Ирыстонӕн ницы схӕсдзӕн. Ӕмӕ йын радтам заключение, арвыстам хицауадмӕ, арвыстам ӕй нӕ академимӕ, ме ныммыхуыр кодтой газеты, мӕнӕ афтӕмӕй афтӕ бакодтой уыдон. Уый иу фарста. Дыккаг фарста Ӕрдоны, мӕнӕ нефтеперерабатывающий завод кӕй хонынц. Кӕуи уымӕн йӕ хъуыддӕгтӕ диссӕгтӕ уыдысты. Зӕхх ын нӕ радих кодтой, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыдис. Мӕ сӕ фӕрсӕм. Цы ми кӕнынмӕ хъавут ам? Ӕмӕ нын дзурынц, мӕнӕ Уфайы ласдзыстӕм алы бон дӕр 27 еды состав это нефтепродукттӕ бӕсам кусдзыстӕм миллионмӕ ӕрдӕг. Ӕмӕ райдт уже фӕндӕгтӕ скодтой ӕмӕ бацыдыстӕм уырдӕм. 21 лӕгӕй къамис скодтам. 21 медиктӕ, значит, орнитологтӕ, географтӕ, геологтӕ, экологтӕ. В общем, алы-малы хайадыл къамистӕ уыдысты. Ӕмӕ ӕрбахастой алчидӕр сӕ хъуыды, ӕмӕ дзы иуылдӕр фысти алы хуызы дӕр уый йӕ бынаты нӕй. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр йӕ быны 100 метры бындӕр ис цад. Мӕ уыцы цад та донӕй, дзӕбӕх донӕй Ӕрыдоны цыдӕриддӕр йедтӕй мӕнӕ кӕсӕгтӕ ныртӕккӕ кӕм сты. Йӕ ӕмбырд кӕны ам ӕмӕ цӕугӕ та ам ракӕнӕм, йӕ ам ӕвдисы ӕрдз уыцы ран. Ӕмӕ иу ведра ӕви дыууӕ ведрайы дауагътам. Кӕд ныццӕудзӕн. Ӕмӕ иу дӕр у змис. Афтӕ 25 сантиметр дӕр нӕй, 10-12 сантиметры уӕле ӕлыг, ӕлыг нӕ фӕлӕ гумус кӕй хонынц, ӕви. Иннӕ та у иуылдӕр хуыр. Ӕмӕ афардӕг и дон сразу йӕ бынатмӕ, йӕ кӕронмӕ ныммидӕг и. Ай, мӕнӕ дыууӕ ведра йеддӕмӕ куы нӕ уыди, уыдон куы амидӕг сты дӕлӕм, уӕд цистернӕ кӕннод исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд цы рауайдзӕн Ирыстон? Ӕлборты Иван экологи ӕмӕ техносферон ӕдасдзинады кафедрӕйы сӕргъы кусгӕ йӕхи бауарзын кодта канд студенттӕн нӕ, нымайынц ӕй ӕмӕ йӕ ныхасмӕ хъусынц институты разамынд дӕр. Иван у тынг фӕлмӕн адӕймаг, ма алкӕдӕр баххуыс кӕны алы студентӕн дӕр. Йе диплом фыста ӕмӕ йӕ мӕ бон вӕййы алы бон дӕр ныффыссын цыфӕнды афон дӕр ма мын баххуыс кӕны, бирӕ зонындзинӕдтӕ дӕтты. Материал дӕр иумӕ агуырдтам. Ну, Иван Давыдович непростой человек, как и все, наверное, талантливые, неоднозначные люди. Неоднозначность его заключается в том, что он очень неравнодушный. Неравнодушен к тому, чем он занимается, чем он работает, чем он увлекается. Я это ощутил. И когда я понял вот его вот это стремление все то, что он делает, делать очень хорошо и качественно, то есть у нас сразу, скажем, сложились очень хорошие отношения. То есть, несмотря на его такой очень солидный, почтенный юбилейный возраст, он очень энергичен, он очень заточен на результат, и он очень хочет этот результат получить. И в этой части я, как младший человек по возрасту и по опыту, конечно, стараюсь становиться рядом и делать все для того, чтобы этот результат мы достигли совместно. Иу фарста мӕм ис, уымӕн нӕ зӕгъгӕ нӕй. Абон мӕ фӕрсыс, йӕ цӕуыл кусыс. Хӕрзрӕджы мӕ равзӕрстой Московский институт стали и сплавовы диссертационный советы уӕнгӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ йӕ чи у Ӕппӕтцӕдисон институт гражданской обороны и чрезвычайных ситуаций, уыдонимӕ иумӕ кӕнынмӕ хъавӕм объединенный диссертационный совет, цӕмӕй Ирыстон уа ахуыр чи ӕмбары, ахӕм экологтӕ ӕмӕ мӕгуырау рӕстӕджы мӕнӕ пожар куы уа, уӕд ну, гражданская оборона, уыцы рӕстӕджы, цӕмӕй махмӕ уа диссертацион ахуырады совет нӕм хъуамӕ уа. Мӕ еууыл архайӕм, мӕ абоны ректор чи у, Алексеев, уый уыцы хъуыддаджы стыр ӕххуыс кӕны. Мӕ йын ӕз уымӕн бузныг зӕгъын, ӕрмӕст фарстайы нӕ фарсмӕ кӕй лӕууы, уый. Стӕй ма иу хъуыддаг, хӕрзӕрӕджы Ирыстоны ӕрцыдис уыцы федеральное управление учебно-методический управленийӕн йӕ ӕмбырд ам ӕрцыди. Уый никуы уыди, ӕппындӕр ам искуы ӕрцӕуа, уый мӕ ӕви нӕ къухы бафтыди. Ӕви нӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ нын кӕй нымайынц, ӕви мӕнӕн ӕхсызгон у. Мӕнӕ нымайынц ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ ам стӕм, фӕлӕ дзы ис лӕгтӕ-лӕгтӕ ӕмӕ ацы лӕгтӕ сты нӕ институты. Ӕмӕ сӕ абон куы нӕ спайда кӕнӕм, спайда та уый хуызы ӕмӕ уыцы совет чи у диссертационный, уый ахуыргӕндтӕ куы нӕ рауадза, уӕд райсомы бон ам уӕртӕ еныр дӕр институты ахуыргӕндтӕ нал и, техникон хъуыддаджы ахуыргӕндтӕ, ӕмӕ зӕллагмӕ рцӕудзыстӕм. Ӕмӕ йӕ сыхгӕндзысты. Куы нӕ уа ахуыргӕндтӕ, уӕд цӕмӕн хъӕуы ахӕм институт? Мӕ мӕн фӕнды, цалынмӕ ма удгас дӕн, уӕдмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ мӕ къухы куы бафтиккой, уӕд уымӕй ахсджиагдӕр мӕнӕн ницы. Фӕлтӕрджын ахуыргонд Ӕлборты Иван ауды рӕзгӕ фӕлтӕры фидӕныл. Къорд азы уыд ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг, у ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдары хӕдивӕг. 2014 азӕй та республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕныны министрады цур арӕзт ӕхсӕнадон советы ӕмӕ экологийы фарстаты къамисы сӕрдар. У экологи ӕмӕ цардархайды ӕдасдзинады ӕппӕтадӕмон академийы вице-президент. 2005 азӕй разамынд дӕтты Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры геоэкологийы лабораторийӕн. Ранымадтам, цы куыст кӕны, уымӕн ӕрмӕстдӕр йӕ цыбыр хай. Что характеризует этого человека? Прежде всего, это порядочность, целеустремленность, ответственность и, самое главное, любовь к своей малой родине, будем говорить, и к России. Я всегда приветствую таких людей, потому что такие же качества, не хвалясь, заложены во мне. Мы одногодки с ним. Ему дважды по 40, и мне дважды по 40. Вот. Поэтому я с удовольствием говорю о том, что большую работу он сейчас проводит. Притом общественную работу. Притом проводит работу для нас, живущих здесь, в Осетии, в Северо-Кавказском регионе. Я почему говорю Северо-Кавказский регион? Потому что он занимается водными ресурсами, рекой Терек, которая сегодня у нас захламлена, которая сегодня идет по всему Северному Кавказу, и ее надо чистить, и он этой проблемой занимается. Терк нӕуи дӕр бахаудта Уырысы 10 ӕппӕты уӕззаудӕр дӕттӕй иумӕ. Мӕ иумӕ куы нӕ бакусӕм, мӕнӕ нӕ окруджы цы регионтӕй, уыдонимӕ, ӕхсӕз регионы, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ не нтӕккӕ ууыл стыр архайӕм. Программӕ скодтам, мӕнӕ ВНЦ РАН кӕй хонынц, Владикавказский научный центр РАН, уыдонимӕ дӕр, министрадимӕ, стӕй ацы хъуыддаджы мӕнӕ Кабардайы иу академики, значит, Михаил Чокаевич Залиханов. Мӕ уый дӕр ныффыста Меняйломӕ, нӕ хицаумӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддаджы мидӕг мах дӕр хайад райсӕм. Ӕмӕ мах ныффыстам, уыцы хъуыддаджы райсдзыстӕм хайад нӕмӕнгӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды, мӕнӕ Волгӕйы куыд институт Волги, афтӕ скӕнӕм институт Терека, кӕцы ӕппынӕдзух хъуамӕ мониторинг кӕна, то есть ӕппынӕдзух хъуамӕ бӕрӕг кӕна, кӕм дзы ис мӕгуырау хъуыддӕгтӕ, кӕм дзы ис нӕпайда митӕ. Он преподает, он занимается с молодыми людьми, а это многое значит, потому что человек, он ответственный. Могу с большой ответственностью сказать, что молодежь, которая общается с ним, она подчеркивает для себя патриотизм, уважение к старшим, все национальные особенности, которые нам присущи, которые многое сейчас отпало у некоторой части нашей молодежи. И вот такие, как Иван Давидович, он сегодня проповедует это все. Ӕлборты Иваны тыххӕй ӕнцон дзурӕн уый тыххӕй, ӕмӕ бирӕ хорздзинад сарӕзта Ирыстоны, аразы 30 азӕй фылдӕр кӕстӕр фӕсивӕдимӕ кусы, ахуыр сӕ кӕны, стыр ахуыргонд у йӕхӕдӕг дӕр, профессор у. Экологийы фарстаты уымӕй уӕлдӕр, уымӕй фылдӕр Ирыстоны зын ахуыргонд лӕг нӕй, мӕ йӕ зонындзинад абон кӕстӕртӕн лӕвар кӕны, бирӕ регионтӕм зонд курӕгӕм ссӕуынц курынчы йӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕса. Ирыстоны алы районы дӕр зоны проблемӕтӕ дӕр, сарӕзта ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл, у сӕрлӕууӕг у, мах дӕр дзы хайад исӕм ӕмӕ бирӕ фарстатӕ скъуыддзаг кӕны уыцы ӕхсӕнадон организаци, кӕстӕр фӕсивӕдӕн конкурстӕ уадзы, Ирыстоны ӕвзаг уарзын кӕны кӕстӕртӕн. Мӕн уый тыххӕй фӕнды зӕгъын стыр бузныг, саразы, сарӕзта кӕстӕртӕн, бирӕ рӕстӕг бахарз кодта сӕрды, бирӕ фӕсивӕды схъомыл кодта, кӕст абон Ирыстоны кусынц, Ирыстонӕн лӕггад кӕнынц, размӕ кӕнынц Ирыстон. Мӕ уый тыххӕй фӕнды зӕгъын Иванӕн стыр бузныг. Къоста Ирыстонӕн у сӕ тырыса, Ирыстонӕн у сӕ зондхӕссӕг, Ирыстонӕн у сӕ бӕллиц. Ӕмӕ. Уыцы цытӕ ныффыста, уыимӕ цы хъуыддӕгтӕ бакодта ӕмӕ куыд ӕнувыд уыди йӕ адӕмыл, уыимӕ зӕрдӕйы арф ныххызти ӕмӕ загътон, ацы лӕгӕн йӕ ном дарддӕр парахат кӕнын хъӕуы канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕ бон кӕм у, уым. Ӕмӕ йӕ ууыл бакуыстам, мӕнӕ къухы бафтыди, 19-ӕм азы скодтам уыцы ӕхсӕнад. Ӕмӕ райдыдтам сывӕллӕттӕй, уымӕн ӕмӕ райсомы цард сывӕллӕттӕй вӕййы. Ӕвзаджы кой кодтам, сывӕллоны кой, сывӕллӕтты кой. Уымӕн ӕмӕ ӕвзаг у, кӕрӕдзиуыл нӕ чи бӕтты, ахӕм мадӕлон ӕвзаг, уӕлдайдӕр та ӕмӕ уыцы фарста йыл тынг ӕнувыдӕй архайӕм. Ӕмӕ нӕ къухы цыдӕртӕ бафтыди, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ноджыдӕр фылдӕр кусын хъӕуы, цӕмӕй ноджыдӕр бафта. Уымӕн ӕмӕ конкурстӕ скодтам, иу ӕртыккаг аз кӕнӕм конкурстӕ. Иутӕ дзы уыдысты, хуыздӕр чи бакӕсдзӕн иронау ӕмдзӕвгӕ. Уый уый тыххӕй, ӕмӕ дзы уыцы конкурсы уыдис 560 сывӕллоны. Уыдонӕй алы районӕй дӕр. Ну, Дыгуры район, Ирӕфы район, Хуссар Ирыстонӕй дзы 120 лӕджы уыди. Ӕмӕ сӕвзӕрстам, чи хуыздӕр бакӕсдзӕн, мӕ алкӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй размӕ рацу. Ӕмӕ мӕ нын баххуыс кодтой, ххуысгӕнджытӕ нын уыди. Ацы хъуыддаг куы скодтам, уӕд нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты фыццаджыдӕр ирон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уыдон. Цалдӕр азы размӕ ацы центр саразгӕйӕ иу къорд адӕймаджы ӕрӕмбырд сты, мӕ сӕ бафӕндыд афтӕ, йе рхсӕнадон организаци цӕмӕ саразынц, уымӕн ӕмӕ алы къорды дӕр фӕфӕнды исты хорздзинад ӕрбахӕссын. Йе мах ӕхсӕнадон организаци куыддӕр фылдӕр арӕзт у гуманитарон фарстаты рдӕм, уымӕн ӕмӕ гъер куы райсӕм мах ӕхсӕнадон организаци фыццаджыдӕр Къостайы ном кӕй хӕссы, уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у. Къоста уыди фыссӕг, Къоста уыди нывгӕнӕг, Къоста уыди хсӕнадон лӕг. Мӕ йодон хъуыдыгӕнгӕйӕ мах дӕр нӕ размӕ райсӕм ахӕм фарстатӕ, цӕмӕй Уыцы фарстатӕм лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсӕм. Ӕмбырд куы скӕнӕм, уӕд уый размӕ нӕ ӕрӕмбырд кӕны Иван ӕмӕ бӕстон ӕрныхас кӕнӕм, цӕуыл дзурдзыстӕм, раст цы у, раст цы нӕ у. Тынг ӕнцон кусӕн у Иванимӕ, уымӕн ӕмӕ республикӕйы цы цаутӕ цӕуы ӕмӕ республикӕйы цы хабӕрттӕ ис, уыдон иууылдӕр алчидӕр нӕ сӕ куыд зоны, Иван та сӕ ноджы арфдӕр зоны, уымӕн ӕмӕ ма уый фӕсивӕдимӕ кусы, студенттимӕ кусы, ӕмӕ ёс фарстатӕ мах ӕнцонӕй лыг фӕкӕнӕм. Иваны тыххӕй абон журын уыйас нӕ хъӕуы, амӕн ме алчидӕр зоны, Иван цы лӕг у, уый, йӕ поколени, йӕ кӕстӕртӕ, йӕ хистӕртӕ йӕ зонын чи уылдӕр, куыд сгуыхтджын лӕппу, уый. Иваны тыххӕй мӕнӕн гӕнӕн куы уаид, уӕд ыл ӕз ныффыссин чингуытӕ, сисин ыл кинотӕ, цӕмӕйдӕриддӕр ӕй уартӕ 52 азы фӕстӕ кӕстӕртӕ бафӕрсой, мӕ базоной, чи уыди Ӕлборты Иван. Амӕн ӕмӕ ахӕм сгуыхт лӕппутӕ Ирыстоны бирӕ нӕй. Иван хуымӕтӕг профессор нӕу, академик нӕу, фӕлӕ у ӕхсӕнады кусӕг ӕмӕ хъӕуы вӕййы, скъоламӕ дӕр ӕрбауайын байдайы, алы хатт куы фембӕлӕм, уӕд мӕ бафӕрсы скъолайы ӕхсӕн цы хабӕрттӕй, зӕгъгӕ. Уӕд ӕм цалынмӕ цал хатты ӕрбацыд стыр ныхасы уӕнгтимӕ, цалынмӕ цал хатты ныхас кодтам мах нӕ кӕстӕрты сомбоныл, сӕ ирон ӕгъдауыл, ирон фарныл, мӕ ахӕм адӕм не хсӕн куы уа, уӕд уый стыр хъуыддаг у. Мӕнӕн Иваны хуызӕн адӕмтӕ фылдӕр куыд уой, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Уынын адӕймаджы, кӕцы уарзы Ирыстоны, уынын ахӕм адӕймаджы, кӕцы йӕ тыхтӕ нӕ хӕлӕг кӕны, цӕмӕй куса ӕхсӕнадӕн, адӕмӕн. Мӕнӕ Стыр Ныхасы дӕр тынг ахсджиаг бынӕттӕ йын хицӕнгонд ӕрцыдис, баргонд ын ӕрцыдис ӕмӕ куыста зӕрдӕргъӕвдӕй. Уыдис бирӕ азты дӕргъы Стыр Ныхас сӕрдарӕн йӕ хӕдивӕгӕй бирӕ азты дӕргъы. Кеныр уӕдӕ экологийы фарстатӕм дӕр кӕмдӕриддӕр ӕркӕсын хъӕуы, йӕхи никуы бамбӕхсы. Мӕн фӕнды раппӕлын дзы сӕрмагондӕй, ахӕм адӕймаг у нӕ, ӕмӕ рӕстдзинады тыххӕй дзурын хъӕуы, уӕд йӕхи нӕ бамбӕхсы. Ӕмраст дзурын кӕм хъӕуы, фидарӕй лӕууын кӕм хъӕуы, цӕмӕй цыдӕр фарста куыд ӕмбӕлы, афтӕ лыг ӕрцӕуа нӕ, уӕд Иван вӕййы йӕ уыцы бынаты. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕмӕ дзы уый тыххӕй мах сӕрыстыр стӕм иууылдӕр. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын уый нӕ, ӕмӕ кӕд. Азтӕ рацыдысты, уӕддӕр нырма тыхӕн бирӕ ис. Нырма дӕр йӕхи не мбӕхсы, нырма дӕр ӕй фӕнды кусын дарддӕр Ирыстоны пайдайӕнмӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕлинаг у. Ӕрвылбон дӕр кусгӕ, ӕрвылбон дӕр зонындзинӕдтӕ тауын бинонтӕм, зӕгъынц, ахӕм адӕймаджы ӕвдӕлгӕ дӕр нал фӕкӕны йӕ фӕллойӕ, фӕлӕ Ӕлборты Иван уыдонӕй нӕ разынд. Мӕн зонынц мӕ кӕстӕртӕ куыд ахуыр лӕг, афтӕ мӕ зонынц. Раст ын куы зӕгъон, уӕд хӕдзары афтӕ арӕх нӕ вӕййын, ӕвӕццӕгӕн, ӕддейы цас вӕййын. Кӕстӕртӕй лӕппуйӕн куы загътон, рацу мӕ царды фӕндагыл, уӕд фыццаг нӕ бакуымдта, ӕз, дам, ды кӕм кусыс, уырдӕм нӕ бацӕудзынӕн. Ӕмӕ ацыди мӕ университет фӕци, ме хӕрзтыл фӕци. Фӕлӕ аспирантурӕмӕ махмӕ ӕрбацыдис. Махмӕ бахъахъхъӕдта кандидаты экономических наук Мӕскуыйы хӕусы Майами кандидаты ном. Чызг та уый дӕр университет фӕци ӕмӕ дзы рауади педагог. Ну, абон архайы уӕлӕ министрады контрольмӕ надзор органтӕм архайы. Ӕрдзмӕ уарзондзинад Ӕлборты Иванмӕ фӕзынд сабимӕ куы уыд, уӕд уыцы бонтӕй фӕстӕмӕ. Арӕх ӕрымысы, царды къӕсӕртыл фыццаг кӕм ахызт, уыцы хъӕу. Алфамблайы дунейы ӕгӕрон тых дӕр уӕд бамбӕрста. Хӕхтӕ дӕр нӕ фарсмӕ, стӕй хъӕд, дӕттӕ. Мӕ уыдон сывӕллоны боны йӕ зӕрдыл мӕ зӕрдыл куыд лӕууыдысты, афтӕ абон дӕр сты. Ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, мӕнӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд дӕр ацы бынатмӕ ӕрцыдысты мӕ фӕцардысты 10-ӕмӕ 22 азы. Ӕмӕ ам уыдысты бирӕ мӕ бирӕ ӕндӕр мӕ ӕндӕр нацитӕ, гуырдзиӕгтӕ, армайнӕгтӕ, сомихӕгтӕ. Ну, ӕмӕ уыдоны хсӕн дӕр мах нӕхи вдыстам куыд кусӕг адӕм, куыд цардуарзӕг адӕм, куыд диныл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм. Ӕмӕ абоны бон дӕр уыцы фарстатӕ чи сты, уыдон тынг адӕммӕ хъарынц. Ӕмӕ адӕм абон дӕр афтӕ лӕмбынӕгӕй кӕрӕдзимӕ ӕххуыс кӕнынц, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Адӕмы иудзинад, сӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ, сабыр дуне, рӕстдзинад. Ӕлборты Иванмӕ уыдон кӕсынц, цард цӕмӕй фидауы, ахӕм хорзӕхтӕ. Арӕх ма фӕзӕгъы, кӕстӕртӕ сӕ хистӕртӕй сӕрыстыр кӕй хъуамӕ уой, ӕмӕ Иванӕн уыцы кады аккаг уӕвын йӕ къухы бафтыд. Иван Давыдович, как в вашем возрасте сохранить такую бодрость духа, бодрость и свежесть мысли, ну и такое крепкое здоровье и оптимизм? И вот я ему желаю, чтобы он вот с этими качествами очень долгие годы жил, а мы брали с него пример. Ссадз хорздзинад сарӕзта, ноджы ма саразӕни, уыдонӕй йӕхи зӕрдӕ фыццаджыдӕр куыд рухс кӕна. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уыцы фӕндӕгтыл. Йӕ фонджыссӕры захисӕн кӕна Ирыстоны зӕххыл. Мӕнӕн Иваны хуызӕн адӕмтӕ фылдӕр куыд уой, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Цӕмӕй ма дӕ бон бирӕ уа студенттӕ ахуыр кӕнын, зонындзинӕдтӕ сын дӕттын. Дӕ цард дӕхи фӕндиаг уӕд ӕмӕ дӕ бирӕ чи уарзы, уыдоны. Бирӕ нын фӕцӕр, зӕрдӕрухсӕй, ӕнӕнизӕй, фарнмӕ, амондимӕ. Иван Давид, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй мын фӕцӕр. Мӕнӕ ӕз де фсымӕр, мӕнӕ кӕстӕртӕн зӕгъын, цавӕр адӕймаг дӕ, лӕг дӕ ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Диссаджы дедыл дӕ. Мӕ гыццыл дӕу тыххӕй ӕмӕ дӕу хуызӕтты тыххӕй цӕрӕм нӕ райсомы бонмӕ. Мӕ махӕй лӕгдӕртӕ куыд рауайат, ахӕм арфӕ дын Хуыцау ракӕнӕд.